Чирлени вӗренме чӑрмантармалла мар. Республикӑра вирус инфекцийӗсем анлӑ сарӑлнӑран тӗп хулари 5 шкула вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Апла пулин те Шупашкарти 4-мӗш гимназире пӗлӳ пухакансем килте ларсах вӗрентӳ программине тишкереҫҫӗ. Уроксем кунта интерактивлӑ майпа скайп урлӑ иртеҫҫӗ. Уяв кунӗ мар пулин те классемпе коридорсенче пушах. 4-мӗш гимназире вӗренекенсем кунта эрнене яхӑн килмеҫҫӗ. Анчах та уроксем пирки те вӗсем манмаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Алевтина Филиппова гимназире ачасем вӑхӑтлӑха ҫуккине пӑхмасӑр кашни кунах ӗҫе ҫӳрет. Гимназистсемпе вӑл интернет урлӑ тӗл пулса калаҫать. Hi, Ilya. How are you doing? Are you okay? Yeah, I can see. Okay. Илья Авксентьев гимназире 11-мӗш класра вӗренет. Кӑҫал вӑл акӑлчан чӗлхипе экзамен тытать. Ҫавӑнпа та уроксене сиктерме юраманнине ҫав тери лайӑх пӗлет. Паян вара информаци технологийӗсем анлӑ сарӑлнӑ вӑхӑтра килтенех вӗрентекенпе ҫыхӑнма пулать. Время сейчас. Вӑхӑт ҫав тери сахал, ҫавӑнпа та кашни минута, ҫеккунта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшатпӑр. Часах патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла. Хушма занятисем иртни вара пире аталанма ҫеҫ пулӑшаҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхипе ҫеҫ мар, ытти предметсемпе те кунта занятисем татти-сыпписӗр иртеҫҫӗ. Вырӑс литературипе тӗслӗхрен 11-мӗш классем вӗрентӳ программипе килӗшӳллӗн Шолоховӑн Лӑпкӑ Дон романне тишкереҫҫӗ. Занятисем пирӗн тӗрлӗрен иртеҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне ачасем темиҫен пуҫтарӑнаҫҫӗ, ытларах чухне пӗрерӗн кашни ачапа уйрӑм ирттеретпӗр. Скайппа ҫеҫ ҫыхӑнмастпӑр, ытти социаллӑ сетьсемпе те усӑ куратпӑр. Сӑмахран, ВКонтакте сайтра кашни класӑн хӑйӗн ушкӑнӗ пур. Кунта ачасем пӗр-пӗринпе акӑлчанла ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Килти ӗҫсем ҫинчен те Алевтина Филиппова гимназистсене сайтрах пӗлтерет. Нумай ачасем чирлени пирки пирӗн гимназире вӑхӑтлӑха вӗренӳ процесне чарма тиврӗ. Ҫичӗ куна. Вӗренӳ процесне чарнине пӑхмасӑрах сывӑ ачасемпе пирӗн учительсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ыран 12 класс вӗренме пуҫлать. Вара 15-мӗшӗнче гимнази хӑйӗн расписанийӗпе, хӑйӗн графикӗпе малалла ӗҫлеме пуҫлать. Учительсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем вӑхӑтлӑха шкула ҫӳременни вӗрентӳ планне нимӗн чухлӗ те пӑсмӗ. Ҫуркуннехи те, ҫуллахи каникул та хӑй вӑхӑчӗпе килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.